Thuwei mukri thangjak bolong tang bedek rok abo shimiya bolong tang bedek ni ojama rok baksaba bufang ranai rok te yaktun khlainai rok bai gthawui raida chayatei bolong halong ni bufang wafang rok sokomorei tongmani nukjakha krak salhoro khwaila haro naimathang rok ni chaitok mumbai malkhung kuplong bufang chirok jak 80 feet mankha malkhung mothornai khobai khorok tham romjakha naimathang rok ni kokburang tei sawi mankha agulini semi final malkhung no khami thigei welphang naka point bathagina ni chaitokha hingke kharna ni chaitokha malkhung mothornai reflect mani yagulo naimathang rok baijalbari naimathang khor buskango romai mankha o malkhung no Tini sarigo tini horo onuman noita rokna ani yaro khobor phaimani je sini nakabo belphang nakabo gari kaisa signal limani bathakliya ekdom speed ke phaikya kichu mone khaikya bo kuno alada illegal mani rok tongna ni chingaro thana buskango bono atkima pore nukjakaro gari pura polythene kosombai kholobjak khulogoi neme pore ar kat kobongma manjaka sing driver no singka o kat je nung tubumani aboni kuno document tong driver kuno saimaliya document kuno krei abon bagaino jetu kat forest department by sing jointly abono khaikya naikya nai abo illegal hini saiman thaka abon bagaino sing gari bisingo je borok khorkram tongmani sing bono nakha forest ni custody nakha a bolero gari number TR01AL 1913 abotabok je forest ni aino je tongmani abotoi kino bono naikol joknai Poddobil forest range ha Poddobil forest range no dikha